Kha heḽi ḓuvha ḽa ṋamusi, ndi heḽia ḓuvha ḽine ndo ri ri fanela u tou lingedza mani uri ndi uri hu tshi tou pfi hu na mini kana hu na mini. Heḽi ḽa ṋamusi ndi zuza zwoṱhe nda ya nḓuni ya Mudzimu ngauri ndi hezwi zwine nda vha zwone nga heḽi ḓuvha. Ri hezwi zwine ra vha zwone ngauri Yesu a tenda. Haleluya! Vhana vha Mudzimu, nṋe nda ndi tshi khou ri kha ri zwi vhone zwa uri Mudzimu vho ri funa. Ee, ri zwi dzhiele nṱha zwa uri Mudzimu ndi ngori vha na ndavha na riṋe, vha na ndavha na muthu. Haleluya! Ee, ndi khou tama ri tshi yo dzhena kha mafhungo a ḓuvha ḽa ṋamusi, nga ḓuvha ḽa Good Friday. Ri tshi yo dzhena kha mafhungo a ḓuvha ḽa ṋamusi, Nga ḓuvha ḽe Murena washu ane a vha Yesu Kristo a o pfuka kha zwithu zwi konḓaho mani, o pfuka kha zwithu zwi vhavhaho e, mara a imela nyimele ngauri pulane ya Mudzimu i vha i tshi khou fanela u prevail. Haleluya! Pulane ya Mudzimu i vha i tshi khou fanela uri i khunyelele uri vhushaka vhukati ha muthu Vhushaka vhukati ha muthu na Mudzimu wawe vhu dovhe futhi vhu vhuyelele. Haleluya! Ri kone u amba riṋe ri ri vhana vha Mudzimu. Ri kone u amba na Mudzimu nga thabelo, Mudzimu vha ri pfe. Haleluya! Sa zwine ra zwi ita zwone kha ḓuvha ḽa ṋamusi. Haleluya! Vhakriste vha hashu ro kuvhangana hafha ṋamusi. Ndo no ḓi amba uri ndi ḓuvha ḽa Good Friday. Ndi ri hafha kha heḽi ḓuvha ndi ri ho funa hu si na o salaho. Ndi ri kha heḽi ḓuvha ho vha ho funa hu si na a siho. Ee ndi khou takala ngori vhathu vha hone ri vhanzhi. Ee mara ho vha ho funa hu si na a siho. Ho vha ho funa roṱhe muṅwe na muṅwe a tshi khou zwi pfa uri ndi ḓuvha ḽine ndi nga si kone. Ndi ḓuvha ḽine ndi nga si kone ngauri ndi ḓuvha ḽine ḽa amba u vusuludziwa ha vhushaka ha muthu na Mudzimu, u vusuludziwa ha vhushaka hanga na Mudzimu wanga. Haleluya! Ndi ḓuvha ḽine ra ro tea ro ḓa roṱhe hafha nḓuni ya Mudzimu. Haleluya! Ngauri ḓuvha ḽa Good Friday ḽi amba zwithu ḽi amba zwithu zwinzhisa kha riṋe sa vhathu. Haleluya! Ndi ḓuvha ḽine ra vha ri tshi khou tou elelwa, ri vha ri tshi khou tou humbula, ri tshi elelwa vhuṱungu he a ṱangana naho. Ee, a songo tshinya ni. Ee, ha pfi ho tshinya ene. Riṋe vha ita zwivhi, ha pfi riṋe ro luga. Ha pfi riṋe a ri na mulandu. A thi ḓivhi zwe vha kona u a vhona anayo mafhungo ane ro tshinya. Vho tshinya vhone, mara vha na muthu o no ḓa ima vhuimoni havho a ri, Havha a vho ngo tshinya, ho tshinya nṋe. Milandu ya havha yoṱhe kha i ḓe i vhuliwe kha nṋe. Ndi sokou tenda uri zwiṅwe zwo ita uri hetshi tshifhambano tshi ṋaṋe u lemelesa ndi zwe tsha vha tsho hwala zwivhi zwa shango ḽoṱhe. Haleluya! Heḽi ḓuvha ḽi amba zwithu zwinzhi nga maanḓa kha riṋe, nga maanḓa maanḓa nga riṋe ro tendaho. Thi riṋe ro tenda, ro tenda uri ho feliwa riṋe. Riṋe ro tenda uri o ḓa u rengulula riṋe. Haleluya! Ndi ḓuvha ḽa u humbula ri tshi khou elelwa Yesu Kristo vha tshi mu vhamba kha thanda ya tshifhambano. Ri tshi khou humbula ri tshi khou elelwa Yesu Kristo lufu lwawe a tshi fa. Ho tea uri hu fe riṋe, mara ha fa ene. Haleluya! Good Friday i amba uri mini? Ḓuvha heḽi ḽa Good Friday ḽi amba uri mini? Ḽi amba uri riṋe ro hangwelwa zwivhi. Ḽi amba uri riṋe ro hangweliwa zwivhi, a ri tshena zwivhi. Zwivhi zwo sala kha thanda ya tshifhambano Golgotha. A ri tshena zwivhi, zwivhi zwashu zwo hwaliwa zwa nembeledziwa musi a tshi nembeledziwa kha tshifhambano. Zwi amba zwori Good Friday i vha i tshi khou amba uri riṋe ri tshena tshivhi, zwo sala Golgotha. Haleluya. A thi na zwivhi zwo sa a thi na zwivhi zwo a thi na zwivhi Good Friday i khou amba zwori a ri tshena zwivhi zwivhi zwo sala Golgotha Good Friday i khou amba zwori riṋe ro rengululiwa zwa zwino ri pfi vhana vha Mudzimu haleluya vha ḓivha ndi ḓuvha ḽine ra vha ri tshi khou elelwa tshifhambano hetshiḽa Tshifhambano tshe Murena washu a ṱwa o nembelela ḓuvha ḽoṱhe khatsho. O nembelela a tshi khou tenda uri zwi khou vhavha, mara u khou itela nṋe na vhone uri ri kone u dovha futhi ri pfi ri vhana vha Mudzimu. Na zwino na ṋamusi ri hafha, ri vhana vha Mudzimu ende a ri shoni uri ri vhana vha Mudzimu. Hezwi ri hafha a ri shoni uri ro rengululiwa nga malofha o shuluwaho kha thanda ya tshifhambano. Haleluya! Ndi hetshi tshifhambano tshine nda khou ri ṋamusi. Kha ri funzane nga tshifhambano tsha Yesu. Ndi hetshi tshifhambano tshine nda khou ri ṋamusi. Ṋamusi kha ri funzane nga tshifhambano tsha u lemelesa. Haleluya! Tshifhambano tsha Yesu, tshifhambano tsha u lemelesa. Haleluya! It was so rugged. Hetshi tshifhambano tsha Yesu tsho vha tshi tshi khou lemela. Tsho vha tshi tshi khou lemelesa. It was so rugged. Haleluya! Tsho vha tshi sa suvheleli hetshi tshifhambano. Tsha tshi sa suvheleli Ḽo vha ḽi danda ḽine ḽa hwasa. Hetshi tshifhambano tsha Yesu tsho vha tshi sa leluwe hetshi tshifhambano. It was so rugged. Hallelujah. Tshifhambano tshine ra khou ri ri ambe ngatsho kha ḓuvha ḽa ṋamusi. Hallelujah. Ri funzane ngatsho tshifhambano hetshi tsha Yesu kha ḓuvha ḽa ṋamusi. Hallelujah. Rugged zwi khou amba something rough. Rugged. Rugged zwi khou amba something rough and zwi khou amba something uneven. Zwi amba uri heyi thanda i a na vhustraight hayo ho vha hu si hone. Heyi thanda na vhustraight hayo ho vha hu si hone. Rugged zwi khou amba tshithu tshine tshi a hwasa, zwi khou amba tshithu tshine tsha vha strong, tshithu tshine tsha vha tough, tshi sa leluwiho. Hallelujah. Heyi thanda zwi amba zwori no vha straight ya i sa tou vha straight i tshi khou ita tshifhambano tshi tsha Yesu. Hallelujah. Rugged can be associated with a heavy item. Tshithu tshi no lemela. Ndi ngazwo hetshi tshifhambano tsha Yesu tshi tshi vhidziwa uri it was a rugged cross. Hallelujah. Tsha tshi tshifhambano tshi no lemela. Zwino hetshi tshifhambano tshe tsha vha tshi tshi lemela. Hezwi ri tshi sedza ri wana uri tshifhambano hetshi tsho vha tshi tshi lemela Dzi historian vho ṱoḓisisaho vha sedza weight ya tshi tshifhambano vha wana tsho tshi tshi khou gidima kha something like 136 kg u lemela hatsho. Nṋe na vhone na 25 kg ri tou lwa nayo uri ri i hwale. 50 kg ya semende a ri tsha amba uri ri i hwale. 80 kg ya mugayo a ri tsha amba uri ri i hwale. Mara hetshi tshifhambano hetshi Hu sumbedza uri tsha tshi tshi khou lemela 136 kg. Yesu a vha khou tea uri a tshi hwale a ye natsho Golgotha. Haleluya! Uri a yo vhambiwa khatsho a tshi khou itela nṋe na vhone. Haleluya! It was a heavy cross. It was rough and it was uneven. Yesu o vha a khou tea uri a tshi hwale tsho tou ralo hetsho tshifhambano. Haleluya! Ṋamusi nga ḓuvha ḽa Good Friday ri khou humbula Hetsho tshifhambano tsho rengululaho nṋe na vhone. Haleluya! Hetsho tshifhambano, ṋamusi nga Good Friday ri khou humbula hetsho tshifhambano tshi lemelaho, hetsho tshifhambano tsho itaho uri nṋe na vhone ri ḓiwane ro dzula hafha ṋamusi ri tshi ri ri vhana vha Mudzimu. Haleluya! Dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendwe. Ndi hetshi tshifhambano tshine in a dramatic turn of events vha mu hwalisa tshone hetshi tshifhambano tshi no lemela nga maanḓa ndi hetshi tshifhambano ndi khou ri in a dramatic turn of events ngauri vha khou mu hwalisa tshi tshifhambano kha sonda yo fhelaho vha vha tshi khou gidima naye vha tshi khou ri hosiana hosiana hu rendwe a ḓaho nga dzina ḽa murena vha tshi khou gidima naye vha tshi khou pembela vha tshi khou mu khoḓa vha tshi khou amba zwoṱhe zwavhuḓi mara ndi hetshi tshifhambano tshine kha ḓuvha heḽi ḽa ṋamusi ḽa good friday ri tshi khou elelwa ri khou elelwa vha tshi khou ri kha tshihwala tshi tshifhambano a yo vhambiwa kha thanda ya tshifhambano haleluya Vha vho takala kha Sonda yo fhelaho, vha tshi khou imbelela kha Sonda yo fhelaho, vha tshi khou mu khoḓa kha Sonda yo fhelaho, vha tshi khou pembela kha Sonda yo fhelaho, vha tshi khou imbelela dzihaleluya kha Sonda yo mara nga heḽi Ḽavhuṱanu vha ri hetshi tshifhambano kha tshihwale hetshi ende ri yo mu vhamba kha tshifhambano vha ri hetshi tshifhambano kha tshihwale a yo fa haleluya Vha tshi amba vhathu vha ri o tshinya. Vha tshi amba vhathu vha ri o tshinya, mara mulandu wa hone kha Pilato uri ndi bva vhubvo. Vha ri o tshinya, ndi ngazwo kha mpfu dzoṱhe vha khou ṱoḓa tshi tou livhana na tshifhambano, ngauri lufu lwa tshifhambano lwa lu tshi amba lwa lu lufu lu no shonisa. Ndi ri na musi na vha na mashaka, na vha na shaka, na vha na ṅwana, na vha na mubebi, Hoyu mubebi, lufu lwawe a ri a tshi gwevhiwa, ha pfi u khou tou gwevhiwa uri a fe kha tshifhambano. Ndi lufu lu no shonisa. Lwa lu tshi shonisa lufu, vha vhona o fanelwa nga lwonolu, uri o vha a tshi ḓihudza, uri vhathu vha vha tshi mu funesa, vhathu vha vha tshi mu khoḓa. Zwino ri ḓo tou ri a tou fa nga lufu lwa tshifhambano uri muṅwe na muṅwe a songo vhuya a tama u ḓiasosiaitha nae. A fa nga lufu lwa tshifhambano. Haleluya! Ndi hetshi tshifhambano tshine nda khou ri ṋamusi Kha ri funzane nga atsho tshifhambano. Haleluya. Hafha he ra vhala hone ṋamusi, vha tshi khou bva khou mu khoḓa, vha tshi khou bva khou mu imbela, hafha he ra vhala hone ṋamusi, mara hai, vha ri khae a vhambiwe kha tshifhambano. Haleluya! Vha khou mu isa Golgotha, hafha he ra vhala hone kha thero yashu ya ṋamusi. Vha nḓilani havha vhathu, vha khou mu isa Golgotha. Hezwi vha tshi khou ṱangana na Simoni wa Kirene nḓilani, vha nḓilani yo mu, yo mu isa Golgotha uri a yo vhambiwa kha thanda ya tshifhambano. Haleluya! Zwi khou vhavha nga maanḓa, zwi khou vhavha nga maanḓa, zwi khou ṱungufhadza nga maanḓa, ngauri hezwi a tshi khou tshimbila vha tshi khou mu isa Golgotha, vha khou tshimbila vha tshi khou mu likita na nḓila yoṱhe. Vhane vha kona u raha vha khou mu raha na nḓila yoṱhe, vhane vha kona u mu khurumedza vha khou mu khurumedza na nḓila yoṱhe. Zwi khou vhavha nga maanḓa, ende zwine vha khou vhidzelela zwone, vha khou vhidzelela uri kha fe. Haleluya! Vha khou vhidzelela uri kha vhulawe. Dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendwe. Nga nḓila ye vha vha tshi khou mu shengedza ngayoi, vhaṅwe vho vhuya vha ḓivhudzisa ngauri vho zwi vhona vhege yo fhelaho nga Sondaha A tshi khou dzhena Jerusalema ho takaliwa vha tshi vhona hezwi zwine a khou itiwa zwone, a tshi khou tshimbidzwa na nḓila yoṱhe, a hwalisa tshifhambano hetshi, a tshi khou gagamisa natsho hetshi tshifhambano tshi tshi khou lemela. Vhaṅwe vha vhuya vha vhudzisa vha ri, O tou vha tshinya mini hoyu muthu? O tou vha tshinya mini vha tshi mu ita ngo rali? Vhaṅwe vha vhuya vha tou vhudzisa vha ri, Hafhu o vha tonda, hafhu o vha tonda uyu muthu, a vha fhodzela na vhalwadze vhavho. O tou vha tshinya mini na musi vha tshi mu ita hezwinoni? Vhaṅwe vha vhuya vha vhudzisa, vha ya vha vhudzisa vha ri, O tou tshinya mini? O tou vha, o tou vha tshinya mini hoyu muthu vha tshi mu ita hezwi? Haleluya! Mara hafhu o vha tonda uyu muthu, a fhodza na mabofu vha tshi khou zwi vhona. Hafhu o vha tonda uyu muthu, o tou vha tshinya mini? Haleluya! Vhaṅwe vha tshi khou zwi vhona a tshi khou khurumedziwa vha ya vha tou vhudzisa zwi tshi khou ṱungufhadza, vha ya vha tou vhudzisa zwi tshi khou pfisa vhuṱungu, vha ya vha tou vhudzisa uri o tou vha tshinya mini. Vhaṅwe vha vhudzisa vha ri hafhu o vha tonda a tshi fhodza na zwihole, o tou vha tshinya mini? O tou vha tshinya mini? Vhaṅwe vha vhudzisa vha ri o tou vha tshinya mini? Vhaṅwe vha ri hafhu o vha tonda avha vhathu a fhodza malwadze o fhambananaho. A fhodza vhahavho, a fhodza mashaka avho vhe vha vha tshi khou lwala malwadze a sa fholi. O tou tshinyani na musi vha tshi vhuya vha mu ita hezwi zwine vha khou mu ita zwone kha ḓuvha ḽa ṋamusi. Haleluya! Vhaṅwe vha vhudzisa mani, vha vhudzisa vha ri o tou vha tshinya mini? O tshinya mini? Vha tshi tou mu ambadza na khare ya mipfa, vha mu ambadza na khare ya mipfa, malofha a tshi khou nzuruma a tshi dzhena na maṱoni. Vha ri o tou vha tshinya mini hoyu muthu? Vha vhudzisa vha ri, Hafhu o vha tonda? O tonda a fhodza vhathu vhe ra vha ri tshi vha ḓivha, vhaṅwe vha na miṅwaha i no swika 11 malofha a tshi khou sokou gubunyea, mara a vha fhodza vha fhola. Zwino o no tou vha tshinya mini? Hezwi vha tshi vho tou mu pfela na mare a tshi khou tshimbila nḓilani vho mu hwalisa itshi tshifhambano. O tou vha tshinya mini? Vha vhudzisa vhaṅwe vha ri, Habe hoyu muthu o tonda vhathu mani. O tonda vhathu vhaṅwe a vha bvisa mimuya mivhi, vhe vha vha tshi khou shengedziwa mimuya mivhi i tshi vha khwiḓukanya, i tshi nga isa vha vhulaya, mara ene a fhodza mimuya mivhi, muthu a takala. O tou vha tshinya mini ṋamusi vha tshi vho mu ita hezwinoni, vha tshi tshimbila vha tshi khou mu ṱungufhadza na nḓila yoṱhe? O tou vha tshinya mini? Vha vhudzisa. Vha ri, O tou vha tshinya mini uyu muthu? Ngauri ro mu vhona a tshi tonda mani. Ro mu vhona a tshi tonda na mashaka avho. Ro mu vhona a tshi tonda vhaṅwe vha tshi khou ri ṅwana o lovha. Vha ra mu vhona a tshi tonda a tshi ḓa a vusa ṅwana a takala. O no tou vha tshinya mini ṋamusi? Ṋamusi vha tshi mu hwalisa thanda heyi ya u lemelesa nga u rali. O tou vha tshinya mini? O vha tshinya mini? Hoyunoni Yesu we riṋe ra mu vhona a tshi vha tonda havha vhathu vhane ṋamusi vho mu shandukela, ṋamusi vho mu rembulutshela. Haleluya! Hezwi vha tshi vhona uri a ri nga swiki Golgotha nga heyi nḓila ine hoyu muthu hetshi tshifhambano tsha khou mu balela ngayo, a ri nga swiki Golgotha ngauri hoyu muthu u khou tshimbila a tshi sokou wana hetshi tshifhambano ngauri tshi khou lemelesa. Tshi khou mu lemela. Vha ri, A ri nga swiki Golgotha. Hoyu ri khou ṱoḓa u mu vhulaya hoyu. A ri nga swiki Golgotha ngauri u khou tshimbila hetshi tshifhambano naho o tshi hwala, vhana vha Mudzimu, mara ngauri tshi khou lemelesa u khou tshimbila a tshi wa natsho. U khou wa natsho ngauri na maanḓa ha tshena, ngauri vha khou mu rwa. Hezwi vha tshi khou mu rwa na malofha a khou nzuruma, o no bvesa na malofha, ha tshe na nungo dza u hwala 136 kg. Vha zwi vhona zwa uri a ri nga swiki Golgotha ngori hoyu ri khou mu ṱoḓa hafhaḽa nṱha ha thanda ya tshifhambano. Ngauri vha khou zwi vhona hetshi tshifhambano tshi tou thoma u tou tshi hwala. Yesu Kristo a tshi thoma u tou tshi hwala, o tou tshi hwala a mba ḓi wa natsho. A wa luraru a tshi hwala a mba ḓi wa na henefho, o tou tshi hwala a mba ḓi wa natsho ngauri tshi khou mu lemelesa hetshi tshifhambano. A gogoḓela natsho hetshi tshifhambano a tshi gagamisa vha tshi khou mu rwa a tshi khou ri vha tshi khou ri vha khou kha ri ye Golgotha ri yo mu vhamba. A tshi wela vhuvhili ndi musi a tshi ṱangana a tshi ṱanganyisa maṱo na miyawe Maria. A tshi ṱanganyisa maṱo na miyawe Maria a mba ḓi wana tshifhambano hetshiḽa. Vha mu vusa vha ri kha vuwa a tshi hwale ri khou ri kha ye Golgotha ri ye mu vhamba kha thanda ya tshifhambano. Vha ri vhaṅwe vha khou vhudzisa uri o tou tshinya mini. Ende vhuṱanzi ha uri o tshinya mini vhu ri ndi bva vhubvo kha Pilato a tshi khou vhudzisa. Vha ri a ri nga swiki Golgotha ngauri hoyo muthu tshifhambano a tshi khou tshimbila tshi wa natsho, a tshi wa natsho lwa vhuraru ndi musi a tshi tou kanda nguvho he ya ambara yone, a tshi kanda nguvho a mba ḓi wa natsho. Vha zwi vhona zwa uri a ri nga swiki Golgotha. Ndi hezwi vha tshi wana Simoni hoyu wa Kirene hoyu, vha ri kha ḓe, vha mu kombetshedza uri kha tshi hwale hetshi tshifhambano. Vha kombetshedza Simoni wa Kirene, vha ri kha ye kha Simoni wa Kirene, Hwala hetshi tshifhambano u mu sale nga murahu, u ṱuwe naye Golgotha. Haleluya! Hwala tshifhambano u mu tevhele, hwala tshifhambano mu tevhele, hwala tshifhambano u mu tevhele. Hwala tshifhambano u mu tevhele, hwala tshifhambano. Vhana vha Mudzimu, ndi khou tama ri tshi tshimbila roṱhe hafha. Hetshi tshifhambano kha vha tshi hwale, vha mu tevhele vho dzula henefho. Ndi khou tama ri tshi tshimbila roṱhe kha holu lwendo lwo ya Golgotha. Hetshi tshifhambano kha vha tshi hwale, na musi vho dzula henefho, hetshi tshifhambano kha vha tshi hwale. Hwala tshifhambano u mu tevhele, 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 hwala tshifhambano. Ndi hoyu Simoni wa Kirene ane vha khou mu wana vha mu hwalisa tshifhambano itshi tsha Yesu uri kha mu tevhele, ngauri hoyu Yesu a ri nga swiki ngauri u khou tshimbila a tshi wa natsho itshi tshifhambano. Nṋe a thi ḓivhi uri vhone vho hwala tshifhambano tshifhambano tsha mufuda-ḓe vhutshiloni havho. Nṋe a thi ḓivhi uri vhone vho hwala tshifhambano tsha mufuda-ḓe vhutshiloni havho. Nṋe a thi ḓivhi zwa uri vhone vho hwala tshifhambano tsha mini. A thi ḓivhi uri vhone vho hwala tshifhambano tsha mini. A thi ḓivhi uri vhone vho hwala tshifhambano tshifhio. A thi ḓivhi uri no hwala tshifhio tshifhambano. A thi ḓivhi uri no hwala tshifhambano tsha mufuda-ḓe. Mara ngoho ndi ya uri ri tshila nazwo zwifhambano. Ri tshila nazwo zwifhambano. Na hoyu Simoni wa Kirene o vho tou tshi hwalisiwa. Zwiṅwe zwifhambano zwe riṋe ra zwi hwala ro tou hwalisiwa. Zwiṅwe zwifhambano zwine zwa khou ri tambudza, zwine zwa khou ri shengedza, ro tou zwi hwalisiwa. Mara thi ḓivhi uri vhone vho hwala tshifhambano tsha mufuda-ḓe. A thi ḓivhi zwa uri vho hwala tshifhambano tshifhio. Mara zwifhambano ri tshimbila ro zwi hwala. Haleluya. Hwala tshifhambano u mu tevhele, hwala tshifhambano u mu tevhele, hwala tshifhambano u mu tevhele, hwala tshifhambano. Kha vha ri ndi vha vhudze uri naho i naho vha vha natsho tshifhambano, kha vha ri ndi vha vhudze uri naho na vha natsho tshifhambano, kha vha ri ndi vha vhudze uri naho vho tshi hwala tshifhambano, naho no tshi hwala tshifhambano nga haya maṱavhelo kana kana tshifhambano hetshi no to tshi hwalisiwa sa hoyu Simoni wa Kirene ha ngo to zwi nanga u kha vhuṱungu ha u hwala tshi tshifhambano tshine ha ngo to tshi hwala o to hwalisiwa Simoni wa Kirene. Na nṋe na vhone ri a hwalisiwa zwifhambano vhutshiloni hashu. Ri a hwesiwa zwifhambano zwa ri ṱhupha, zwa ri khokhovhedza, zwa ri tambudza. Ndi khou tama u vha vhudza uri vha songo litsha u tevhela Murena. Vha songo litsha u tevhela Yesu naho vho tshi hwaliswa tshifhambano. Vha songo litsha u tevhela Yesu naho vho hwala tshifhambano. Haleluya! O Simoni wa Kirene naho o hwala tshi tshifhambano tshi tshi khou lemela, Ngauri hu pfi kha tevhele Yesu nga murahu, ha ngo litsha, o tshi hwala a mu tevhela nga murahu. Haleluya! Tshi tshi khou lemela. Na vhone hetshi tshifhambano tshine vha nga vho tshi hwala vhutshiloni, vha songo litsha u tevhela Murena ngauri tshi khou lemelesa. Haleluya! Kha vha tevhele Murena, kha vha sale Yesu nga murahu, kha vha tende u tevhela. Haleluya! Hwala tshifhambano u mu tevhele, hwala tshifhambano u mu tevhele, hwala tshifhambano u mu tevhele, hwala tshifhambano. Situation dzi no konḓa, dzi no lemela, dzine ra ṱangana nadzo vhutshiloni ndi tshifhambano kha vhutshilo ha ṅwana wa muthu. Hezwo situation dzi lemelaho dzine a ro ngo tou dzi nanga dziṅwe dza hone mara ra ḓiwana ro livhana nadzo ndi tshifhambano tshine nṋe nda khou ri vhone naho tshifhambano vho tshi hwala vha songo litsha u tevhela Murena. Haleluya! Simoni wa Kirene o tshi hwala tshifhambano, o tshi hwalisiwa tshifhambano mara o sala Yesu nga murahu. Haleluya! Ngauri kha Yesu hu na vhutshilo. Haleluya! Vha songo tenda u sa tevhela Murena, naho tshifhambano tshi tshi vho lemelisa hani. Haleluya! Kha vha sale Yesu nga murahu, naho tshifhambano tshi tshi vho lemela. Situation dzenedzo dze ra dzhena khadzo, dziṅwe situation ro tou dzhenisiwa nga ngomu hadzo, dzi khou lemela, dzi khou konḓa. Tshiṅwe tshifhinga ri lala ri tshi khou lila, mara nṋe ndi khou ri vha songo litsha u sala Yesu nga murahu, vha songo litsha u tevhela Murena. Haleluya! Hwala tshifhambano u mu tevhele, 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 Hwala tshifhambano. Ndi khou ṱoḓa u amba na vhone nga tshifhambano kha ḓuvha ḽa ṋamusi. Ndi khou ṱoḓa u amba na vhone nga tshifhambano tshi no pfi financial hardship. Tshifhambano tshi no pfi financial hardship tshine vho dzula vha zwi vhona zwori a thina na peni. Tshifhambano tshi no pfi financial hardship tshine vho dzula vha zwi vhona zwori ndi a zwi funa mara a thina na peni. Vha zwi vhona zwori ṅwana wanga u khou humbela, u khou ṱoḓa ende u na ṱhoḓea mara a thina na peni. Hwala tshifhambano u mu tevhele, hwala tshifhambano u mu tevhele, hwala tshifhambano u mu tevhele, hwala tshifhambano. Ndi khou ṱoḓa amba na vhone nga tshifhambano tshi no pfi financial hardship. Tshifhambano tshine vha zwi vhona zwori a thina na peni, a thina na peni. Ndi nga ndi sa litsha no ya kerekeni mani, ndi nga ndi sa litsha no ya kerekeni ngauri na ya u bvisa kerekeni a thina. Ndi nga ndi sa litsha no ya kerekeni ngauri na ya u koleka a thina, na ya u nikela a thina. Mara Hwala tshifhambano u mu tevhele, hwala tshifhambano u mu tevhele, hwala tshifhambano u mu tevhele. Ndi khou amba na vhone nga hetshi tshifhambano tshi no pfi financial hardship. Tshifhambano tshi lemelaho hetshi, tshifhambano tshi konḓaho hetshinoni, tshifhambano tshi no pfi financial hardship tshine vho dzula Vha ri, Ndi uri ndi a funa, ndi a funa u zwi ita, mara a thi na na peni. Ndi a funa na nṋe, ndi a funa u swikelela-vho, mara a thi na na peni. Vha songo litsha u tevhela Murena, naho tshi tshi khou lemela tsho tou ralo tshi tshifhambano, naho tshi tshi khou konḓa tsho tou ralo tshi tshifhambano. Hwala tshifhambano u mu tevhele, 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 hwala tshifhambano. Ndi khou ṱoḓa amba na vhone nga tshifhambano. Khou ṱoḓa amba na vhone nga tshifhambano tshi no pfi family problems. U ṱoḓa amba nga tshifhambano. Ṱoḓa amba na vhone nga tshifhambano hetshi tshine ri a dzula hayani mara vha wana hu si na mulalo. U ṱoḓa amba na vhone nga tshifhambano. Ndi tshifhambano hetshi tshi no lemela, tshi no konḓa, tshine vha zwi pfa uri hetshi tshifhambano tshi khou ita uri ndi songo ḓiphina. Hetshi tshifhambano naho vha tshi hwala vha songo litsha u tevhela Murena. Hetshi tshifhambano tshi no pfi family problems, tshifhambano hayani a shaya mulalo, vha zwi vhona zwori hayani ri dzula ri khou kuḓana ngauri hetshi tshifhambano tshi no pfi family problems tsho ri tsika ende ri khou tambula natsho. Hwala tshifhambano u mu tevhele, hwala tshifhambano u mu tevhele, hwala tshifhambano u mu tevhele, hwala tshifhambano u mu tevhele. Ndi khou amba na vhone nga tshifhambano. Tshifhambano hetshi tshi no pfi family problems. Tshifhambano tshine naho Mudzimu vho ri tonda nga vhana, mara ri tshi amba navho ha tou nga ndi u shela maḓi nṱha ha tombo. Tshifhambano tshi lemelaho, tshi konḓaho kha muthu a no pfi mubebi. Haleluya! Tshifhambano tshine nda khou tou amba navho ngatsho, tshifhambano tshine naho ro tondiwa nga vhana, mara ri tshi amba navho havhanoni vhana zwa nga zwi dzhena nga iṅwe nḓevhe zwa bva nga iṅwe nḓevhe. Hetshi tshifhambano tshi tshi khou lemela hani? Hetshi tshifhambano tshi tshi khou gogona u guma gai? Vha songo litsha u tevhela Murena. Hwala tshifhambano u mu tevhele, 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 hwala tshifhambano. Ndi khou ṱo amba na vhone nga tshifhambano, family problems. Hetshi tshifhambano naho vha kha vhuṱungu honoho, naho vha kha u lemelwa honoho, naho vha tshi khou pfa vhuṱungu honoho, vha songo litsha u tevhela Yesu. Simoni wa Kirene tshifhambano hetshi tsho vha tshi tshi khou lemela. Simoni wa Kirene tshifhambano hetshi o konḓelela natsho a sala Yesu nga murahu, ngauri kha Yesu hu na thandululo dzoṱhe. Vha songo litsha u tevhela Murena naho vha kha tshifhambano tshenetsho, naho zwi tshi khou vha vha guma gai. Hwala tshifhambano u mu tevhele, hwala tshifhambano u mu tevhele, hwala tshifhambano u mu tevhele, hwala tshifhambano. Ndi khou ṱo amba na vhone nga tshifhambano. Kha ḓuvha ḽa ṋamusi ndi khou ṱo amba na vhone nga tshifhambano tshi no pfi marriage break up. Vho zwi vhona uri hafhanoni ndi lala ndo siemela mbaḓo. Ndi khou ṱo amba na vhone nga tshifhambano, tshifhambano tshi no lemela, tshifhambano tshi no konḓa, tshifhambano tshi no vhavha, tshi no pfi marriage break up. Vho zwi vhona zwo uri ndi tea u shavhisa vhutshilo hanga. Vho zwi vhona zwo uri hafha ndi lala ndo semela tshigidi. Tshifhambano hetsho nṋe ndi khou ri naho vho hwala tshifhambano tshenetsho, Nṋe ndi khou ri vha songo litsha u tevhela Yesu nga murahu, ngauri kha Yesu hu na phindulo dzoṱhe. Hwala tshifhambano u mu tevhele, hwala tshifhambano u mu tevhele, hwala tshifhambano u mu tevhele. Fhambano. Ndi khou ṱo amba na vhone nga tshifhambano hetshi. Khou ṱo amba na vhone nga tshifhambano. Hetshi tshi no pfi marriage break up, tshifhambano tshine tsha vha na vhuṱungu ha u ambiwa thungo dzoṱhe, tshifhambano tshine tsha vha na vhuṱungu, tshifhambano tshi lemelaho, tshifhambano tshi konḓaho. Vho zwi vhona zwa uri ndi dzula ndi dzulela u vha punching bag nṋe. Tshifhambano hetshi tshi no pfi marriage break up, vho zwi vhona, vho zwi vhona zwa uri hafhanoni ndi tea u ponyoka, nda ponyokisa vhutshilo hanga. Haleluya! Ndi khou tama u amba na vhone nga tshifhambano tshi sa leluwi. Tshifhambano tshi no lemela, tshifhambano tshi no konḓa. Naho hetshi tshifhambano vha vhuṱunguni honoho, nṋe ndi khou tama vha tshi tevhela Murena nga murahu, ngauri kha Yesu ri wana hone thandululo dzoṱhe. Haleluya! Hwala tshifhambano u mu tevhele, hwala tshifhambano u mu tevhele, hwala tshifhambano u mu tevhele. Hwala tshifhambano u mu tevhele. Tshivhidzo tsha Mudzimu, zwiṅwe zwifhambano ri tou hwalisiwa, zwiṅwe zwifhambano ri tou hwesiwa, zwa ri lemela ra gobagoba nazwo nga maanḓa. Mara zwifhambano hezwo naho ro hwalisiwa ri vhuṱunguni honoho, nṋe ndi khou ri vha songo litsha u tevhela Murena. Vha songo litsha u sala Yesu nga murahu. Na Simoni wa Kirene naho tshifhambano tsho vha tshi tshi khou mu lemela, vho mu kombetshedza vha mu hwesa tshone, mara ha ngo litsha u tevhela Yesu nga murahu. Haleluya! Nṋe nda ndi tshi khou ri naho zwiṅwe zwifhambanoi ri tshi kona u hwalisiwa zwone, vha songo litsha u sala Yesu nga murahu. Zwiṅwe zwifhambano ri a zwi hwala. Hezwi zwifhambano ri tshi hwala zwone, ndi uri tshifhambano tshine nda khou amba natsho, u amba navho ngatsho, tshifhambano tsha u xelelwa nga mushumo. Tshifhambano tsha u fhelelwa nga mushumo hu si tsha vha na hune vha nga vuwa vha tshi ya hone. Ende zwiṅwe zwifhambano ri a zwi hwesiwa ri tshi khou ri ri khou thusa, mara ra dzhena henefho he ra dzhena hone ra hwala tshifhambano tsha u fhelelwa nga mushumo, ra hwala tshifhambano tsha u xelelwa nga vhathu vhane ra vha funa, ra hwala tshifhambano tsha u fhambana na vhafunwa vhashu nga lufu nga lufu. Haleluya! Naho zwi tshi vhavha, nahoi ri tshi dzula ri tshi elelwa, ri tshi dzula ri tshi sedza, ri tshi zwi vhona zwo ri tshifhambano hetshi ngoho tsho hula, tshifhambano hetshi tsho nkhulela, tshifhambano hetshi tshi khou ndemela, mara ri songo litsha u sala Yesu nga murahu, ri songo litsha u tevhela Murena. Hwala tshifhambano u mu tevhele, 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 hwala tshifhambano. Hezwi hezwi Ri tshi khou amba ngo rali, hezwi ri tshi khou amba ngo rali, vhone kha vha dzhie tshavho tshifhambano vha tshi hwale. Hezwi ri tshi khou amba ngo rali, tshiri tshavho vha tshi ḓivha tshifhambano. Hezwi ri tshi khou amba ngo rali, vhone kha vha dzhie tshavho tshifhambano vha tshi hwale. Vha ri naho tshi tshi khou lemela, ndi ḓo tshi hwala nda tevhela Yesu nga murahu. Hezwi ri tshi khou amba ngo rali, dzhieni tshaṋu tshifhambano ni tshi hwale, dzhieni tshaṋu tshifhambano ni tshi hwale. Ngauri tshaṋu tshifhambano ni a tshi ḓivha, muṅwe na muṅwe tshawe tshifhambano u a tshi ḓivha, muṅwe na muṅwe vhukonḓi hawe u a vhu ḓivha. Dzhiani tshaṋu tshifhambano ni tshi hwale, ni ri naho tshi tshi khou lemela ngo rali, ndi ḓo sala Yesu nga murahu. Haleluya! Hwala tshifhambano u mu tevhele, hwala tshifhambano u mu tevhele, hwala Hezwi ri tshi khou amba ngo rali, kha vha dzhie tshifhambano tshavho vha tshi hwale, tshenetsho tshine tshi sa vhaladzi, tshi sa vhaladziho, tshenetsho tshine vha zwi ḓivha zwa uri hetshi a tshi mphi khofhe, hetshi ndi tshifhambano tshavho mani, tshenetsho tshine tshi sa ni fhe khofhe, tshine no dzula na lavhelesa na sedza, ṱhamusi na ri zwa nga nṋe a zwi ngi zwa vhaṅwe, na dzula na lavhelesa, ṱhamusi na sedza na wana ni si na phindulo ni. Mara nṋe ndi khou tama u ni vhudza uri no bebiwa henefho he na bebiwa hone. Hwalani tshifhambano ni tevhele Yesu. Haleluya! Hwala tshifhambano u mu tevhele, hwala tshifhambano u mu tevhele, hwala tshifhambano u mu tevhele, hwala tshifhambano u mu tevhele. Tshiṅwe tshifhambano tshine nda khou ṱoḓa u amba tshine nda khou ṱoḓa u amba navho ngatsho. Tshiṅwe tshifhambano tshine nda khou ṱoḓa u amba navho ngatsho ndi tshifhambano tshine tsha pfi bullying. Tshifhambano tshi no pfi bullying tshine nda khou ṱoḓa u amba navho ngatsho hetshi tshifhambano hetshi tsho dzhia matshilo a vhana vhanzhi. Tshifhambano hetshi ṱoḓa u amba navho nga tshifhambano tshi no pfi bullying tshine wa buliwa na musi wa hayani. Tshifhambano tshi no pfi bullying tshine wa buliwa na musi u nga ngomu mbinganoni wa ri wa ambara ha pfi no vhifha nga maanḓa. Wa ri no amba, wa ri wa ambara, wa semiwa na nga maṱamba. Tshifhambano tshi no pfi bullying, tshifhambano tsho fhedzaho matshilo a vhathu vhanzhi, tshine wa buliwa, vhaṅwe vha buliwa na mishumoni yavho, vha litsha mishumo zwi songo fanela. Fhambana vhone nga tshifhambano tshi no lemela, tshi no konḓa. Hwala tshifhambano u mu tevhele, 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 hwala tshifhambano. Fhambana vhunga tshifhambano tshi no pfi bullying. Tshifhambano hetshinoni tshine vhaṅwe vha buliwa vha buliwa na zwikoloni zwavho. Vhaṅwe vhana vha litsha zwikolo vha vha tshi ḓivha vha vha tshi kona vha na vhumatshelo mara nga tshifhambano hetshi tshi no pfi bullying wa zwi pfa zwori a thi tshithu nga tshifhambano tshi no pfi bullying wa zwi pfa zwori na vhumatshelo a thina nga tshifhambano tshi no pfi bullying wa zwi pfa zwa uri nṋe am worthless nga tshifhambano tshi no pfi bullying Wo naka mara wa itiwa uri u zwi pfe zwo uri a u tshithu. Nṋe ndi khou ri kha tshifhambano tshenetsho ni songo litsha u tevhela Murena. Kha tshifhambano tshenetsho vha songo tenda, vha songo tenda u sa tevhela Yesu, ngauri kha Yesu. Ndi hone hune ra ḓo wana vhukhudo, ra wana vhudzumbamo. Haleluya! Hetshi tshifhambano naho tshi tshi khou lemela, tshi tshi khou ṱungufhadza u guma gai, vha songo litsha u tevhela Murena. Haleluya! Ni zwi ḓivhe zwa uri ni wa ndeme inwi, ni na mushumo. Ni zwi ḓivhe zwa uri hu na purpose ya uri ndi nga mini no bebiwa. Vha zwi ḓivhe zwa uri vhana vha wa ndeme, vha zwi ḓivhe zwa uri vha na vhumatshelo, vha zwi ḓivhe zwa uri hu na reason ya uri ndi ngani vha tshi kha ḓi tshila kha heḽi shango. Naho tshi tshi khou lemela tsho tou ralo tshi tshifhambano tshi no pfi bullying, naho tshi tshi khou konḓa hetshi tshifhambano tshi no pfi bullying, vha songo litsha u sala Yesu nga murahu. Haleluya! Hwala tshifhambano u mu tevhele, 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 hwala tshifhambano. Vhakriste vhashu Zwifhambano zwifhambano zwo ya ngo fhambana. Zwifhambano a zwi fani. Tshiṅwe ni vha hwala tshifhambano a tshi fani na tsha muthu o dzula tsini navho. Na ene u na tshawe tshifhambano tshine a khou gobagoba natsho. A tshi khou lwela uri hetshi tshifhambano tshi tshi khou lemela ndi ḓo sala Yesu nga murahu ngauri ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri kha Yesu ri wana phindulo dzoṱhe. Ndi ḓo sala Yesu nga murahu ngauri kha Yesu hu na vhutshilo. Zwifhambano zwe ra hwala zwi fani. Zwifhambano zwo ya nga u fhambana. Zwifhambano zwe ra hwala na weight yazwo a i lingani. Zwifhambano zwe ra hwala zwi lemela u fhambana ngauri zwe ra hwala a zwi fani. Mara muṅwe na muṅwe na tshifhambano tshawe tshi a hwala tshone. Tshine nda khou ri hetshi tshifhambano naho tshi tshi khou lemela nga u ralo, hetsho tshifhambano naho tshi tshi khou ṱungufhadza nga u ralo, mara vha songo litsha u sala Yesu nga murahu. Haleluya! Vha songo sedza tsha muṅwe tshifhambano, kha vha sedze tshavho. Vha songo sedza tsha muthu a re tsini navho tshifhambano, kha vha lavhelese tshavho tshifhambano, ende vha tshi hwale vha sala Yesu nga murahu, ngauri kha Yesu hu na vhutshilo. Haleluya! Hwala tshifhambano u mu tevhele, hwala tshifhambano u mu tevhele, hwala tshifhambano le hwala tshifhambano. Vha ḓivha ndi funa mafhungo o ṅwaliwa kha bugu ya Vharoma, funa mafhungo o ṅwaliwa kha bugu ya Vharoma, Vharoma chapter 8 verse nthihi fhedzi ya 38. Ita uri I am convinced. I am convinced. Hei bugu ya Vharoma, Vharoma chapter 8 verse 38 ita uri I am convinced that nothing nothing can separate us from the love of God. Hetshi tshifhambano naho tsha lemela tsha guma gai mara a huna tshine tsha ḓo ita uri nṋe ndi sa sale Yesu nga murahu. Hetshi tshifhambano naho tshi tshi khou lemela hani mara a huna tshine tsha ḓo mphambanya na uri ndi sale Yesu nga murahu. Haleluya! And I am convinced. Haleluya! Bugu ya Vharoma, Vharoma chapter 8 verse 38 i tori I am convinced. Haleluya! Dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendwe. Tshi nga vha tshi tshifhambano tsha mufuda-ḓe? Kha vha ḓivhudze uri I am convinced. Tshi nga vha tshi tshifhambano tshine tsha khou lemela u guma gai? Kha vha ḓivhudze uri I am convinced uri a huna tshine tsha ḓo mphambanya, a huna tshine tsha ḓo nnyita uri ndi songo sala Yesu nga murahu, a huna tshine tsha ḓo nnyita uri ndi songo mu tevhela nga murahu. Haleluya! I am convinced uri a thi nga litshi u mu tevhela Murena. I am convinced uri a thi nga litshi u mu sala nga murahu Yesu. Haleluya. Kha heḽi shango i ri a hwesiwa zwifhambano vhana vha Mudzimu. Kha heḽi shango ri a hwaliswa zwifhambano zwe ra vha ri songo vhuya ra humbula uri nga zwi hwala nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha. Ndi khou ṱoḓa vha tshi bva hafhanoni ṋamusi. Ndi khou tama ni tshi bva hafhanoni ṋamusi Ni na vhuṱanzi hoṱhe. Tama ni tshi bva fhano ṋamusi ni na vhuṱanzi hoṱhe. Ndi khou tama vha tshi bva hafha kha ḓuvha ḽa ṋamusi vha na vhuṱanzi hoṱhe uri nṋe naho nda ṱangana na tshifhambano tsha mufuda-ḓe a thi nga litshi u tevhela Yesu nga murahu. Haleluya! Uri nṋe naho nda livhana na tshifhambano tsha mufuda-ḓe a thi nga litshi u sala Yesu nga murahu. Haleluya! Hezwi ri tshi ri I am convinced ndi uri ndi na vhuṱanzi. Hezwi ri tshi ri I am convinced ndi uri ndi na vhuṱanzi hoṱhe nṋe. Haleluya! Bugu ya Vharoma i ri I am convinced. Ndi na vhuṱanzi ha uri a huna tshine tsha ḓo mphambanya na lufuno lwa Mudzimu. Haleluya! Ndi na vhuṱanzi nṋe ha uri a huna tshine tsha ḓo mphambanya na lufuno lwa Mudzimu. Ndi na vhuṱanzi ha uri a huna tshine tsha ḓo ita uri ndi songo sala Yesu nga murahu, naho zwa konḓa zwa guma gai, naho tshifhambano tsha lemela tsha guma gai. Ndi na vhuṱanzi ha uri a thi nga litshi u sala Yesu nga murahu. Haleluya! I am convinced. Ndi khou ṱoḓa Ndi khou ṱoḓa vha tshi amba haya mafhungo ri na Sathane hune a vha hone a zwi pfa. Tama vha tshi amba haya mafhungo na Sathane hune a vha hone a zwi pfe uri ri tshi bva hafha ri khou bva ri na vhuṱanzi. Ri tshi bva hafha ṋamusi ri khou bva ri na vhuṱanzi ha uri a huna tshine tsha ḓo ita uri ri songo sala Yesu nga murahu. Naho ri tshi ḓo ṱangana nazwo zwifhambano, a zwi ḓo vha hone zwifhambano, mara ri khou bva ri na vhuṱanzi ha uri zwifhambano zwine ra ḓo ṱangana nazwo kha vhuno vhutshilo a huna tshine tsha ḓo ita uri nṋe ndi songo sala Yesu nga murahu. Haleluya! Vhana vha Mudzimu, ndi khou ṱoḓa Sathane na madimoni awe vha tshi zwi pfa ri tshi khou amba uri naho ra ṱangana na tshifhambano tsha mufuda-ḓe, a ri nga litshi u tevhela Yesu. Haleluya! Vho no kona u ima, kha vha takuwe vha tou ima. Vhane vha kona u ima, kha vha takuwe vha tou ima. Today I want us to declare. Ri ambe ri bule ri buletshedze ri na vhuṱanzi. Na Sathane hune a vha hone a zwi pfe. Na Sathane na madimoni awe vha zwi pfe hune vha vha hone. Hallelujah. Amen. Kha vha ri I am convinced. Ndi khou tama vha tshi amba nga nḓila ine na Sathane hune a vha hone a zwi pfe. Vha tshi amba nga nḓila ine na Sathane na madimoni hune vha vha hone vha zwi pfe. Kha vha ri I am convinced. Vhana vha Mudzimu, ndi khou tama vha tshi amba vha tshi amba nga nḓila ine na Sathane hune a vha hone a zwi pfe. Hafha hune ra vha hone afha, this is a holy ground. Hune ra vha hone ndi fhethu hukhethwa. Muya muvhi a u koni u operator hafha hune ra vha hone. Mara ndi khou tama vhone vha tshi amba nga nḓila ine Sathane hune a vha hone a zwi pfe uri ri khou bva hafha ri na vhuṱanzi. Ri khou bva hafha zwifhambano zwi songo ṱuwani ri tshi ḓo tou zwi hwala ra tevhela Murena ngauri ri na vhuṱanzi uri ra sa vha isa nga murahu hu na vhutshilo. Khou tama vha tshi amba nga nḓila ine Sathane na madimoni hune vha vha hone vha zwi pfe. Kha vha ri I am convinced. I am convinced. Uri naho ha ḓa tshifhambano tsha mufuda-ḓe a thi nga litshi u tevhela Yesu. Kha vha ḓivhandele zwanḓa. Kha vha kha vha dzule fhasi. Nga Good Friday ya dzi 18 dza April 2025 vho wana gundo kha Good Friday heyi ya dzi 18 dza April 2025 zwifhambano zwo ri ṱhuphaho Zwifhambano zwo ri shengedzaho kha ḓuvha heḽi, ri khou yo bva ṋamusi ri na vhuṱanzi vhune nga hovhu vhuṱanzi tshifhambano naho tsha ḓa tshi tsha mufuda-ḓe a tshi nga ri fhambanyi na lufuno lwa Mudzimu. Kha ḓuvha heḽino ḽa Good Friday ya ṋamusi ya dzi 18 dza April 2025, ni ḓivhudze uri ndo wana gundo. Good Friday ya dzi 18 dza April 2025 ndo wana mbofholowo yanga murahu. Haleluya! Dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. Mudzimu i roṱhe vha ri tonde mani. Mudzimu roṱhe vha ri tonde vha ri tenga vhuthu vha ri tenga tshilidzi. Mudzimu i vhane vha vha khotsi ashu roṱhe vhugala vhu vhe havho vha vhoṱhe. Haleluya. Hwala tshifhambano u mu tevhe. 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 Hwala tshifhambano. Dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendwe. Amen. Kha ri yo rangela maipfi ri khou yo wana church anthem yashu. Musi i tshi fhela ri ḓo humbela.